Community me Got Apwoyo pi yeniwa ni mac man electric ma tye a ki olwiyo cito i West Nile. Amito apwowu ni kadi ka bed ti cule kibedo ka culo ngwec ngwec oluto dano weng dong me i Got Apwoyo oye ni mac dong ocito i West Nile. Wapwoyi wunu lwak me Got Apwoyo pi ye ni mac ocito i West Nile. Kony me lim, wun waco ni tye ka mito milion angwen ko? Milion aryo an abimiyo botwu me konyo lweny ki nguu-ni, me konyo lweny ki nguu-ni. Kong giter ki cik, wan jo mukene pe waromo bedo nguu, ento wangeyo ni cik bene tye. Milion angwen-ni Milion aryo dong an abimiyo. Milion aryo ca ni ngini ngini cokke kalango cokke. Winyo maber? Haleluya! En obedo NRM but we talk the same language and we work as brothers. Kadi bed wa a ki dog got mapat pat, wan waloko leb acel ki bene wan mego. So an abino me supporting en kede ciling nyo cente aromo million acel lame tye agonge. Ati Zombo en tye lamemba me komiti ma mega me Physical Infrastructure. Daniel Gabriel Okumu I want to thank you so much for coming. I want to reiterate the commitment of the people of Nwoya to transmit power from Olweyo substation to West Nile. We also want the people of West Nile to enjoy the good government programs that the NRM government has occasioned. Bundibugyo. En aye tung pi lwak me Bugondera i Bundibugyo District. Bundibugyo is at the border with DR Congo. Bundibugyo tye i wang boda ki lobo Zaire. That is Rwenzori sub-region. Tutwalle ka ma got madit me Rwenzori tye iye tung kunnu. I want to take this opportunity. En myero ikwany cawa eni ki kare-ni. To appreciate you people. Me pwoyo wun ducu ma wutye kany. For having sent to us a very hard working person. Me cwalo ngat ma latic matek. And in fact a patriot. Ma ngat ma cung pi lobone. So it is my appeal to you people of Nyoya to ensure that you give him a second term. Man aye lega madit ma itye ka lego ni ka twere wan omiyu dok term manyen to lawany dok odoki. Wa mot bene ringo niwacci cam maber obedo pa lumino cano maro ciwal pa tuc pe maro bene kuc niwacci dano mito pwony weyo pii calo pur en onongo maro vote kolo pe maro mufolsi niwacci kolo ber coyo design i di ngei uh. Can obedo mera, obedo mera, can obedo mera kikome obedo mera, can obedo.